Ay, perdón chicos, sigo con la segunda parte de la grabación de el video de Little Prank a mi amiga, canción Adriana Grande Interview. Es que estoy grabando con Movicen, entonces pues hundí y se me paró. Así se fue la luz en tu apartamento y dejarme y tal vez un poco peligroso, pero así es como lo quiero, pero así es como lo quiero. Esa es la canción que estamos escribiendo. Un poco peligroso, pero así es como lo quiero. A little less conversation and a little more to charge my body. Escribir rápido. Ya había grabado un video, miren, la grabación se ha finalizado. A ver, dime tú qué quieres. Un poco... Ah, no. Y toca... No, sí, voy a escribir todo. Un poco menos de conversación. De conversación. Y toca mi cuerpo. Más. Porque estoy tan dentro de ti. Y le voy a poner corazoncitos para que se la crea. Hay un besito. No. Ya está, ¿qué rayos te dio? No, qué oso, me quiere llamar. Porque estoy tan dentro de ti. Todos nos están mirando. Así es con esta. Así. Ay, ahora que sale esto, no. Así mantengámonos en secreto. En secreto. No sé dónde están mis corazones, pero sé que están por acá. No, está grabando un audio, no. No puedes grabar un audio. A ver. ¿Qué rayos dices? Te vamos en secreto. ¿Segura que estás bien? No me llames. Bueno, me va a contestar. ¿Aló? ¿Aló? ¿Hola? Ay, mira, es una broma. Tú conoces la canción, te la sabes y siempre la vives cantando, en serio, perdóname.
Ay, perdón. Oye, esa es una canción, es una broma de Ariana Grande, te digo, tú te la sabes. Mira. Ay, ay, Juli, es una canción. No, no deja grabar. Ah. Diles que se suscriban a mi canal. Ay, perdón, que mala soy. Ya voy.